na lang ko gi-share, no, gamay lang ni yun kayo akong i-share ninyo. Isip sa empleyado ba, kita bitaw, no, kaning sistema nato sa Pilipinas, isip usa ka empleyado, labaw pa nato gitulis sa tubang kay kini bitaw atong sweldo wala pa gani naabot nato, wala pa na kuha sa atong kamot, kay kaltasan natong daan. Pero kaning namunuan nato, kining mga buaya sa Pilipinas, yanuhon ra magkuha, yanuhon ra magtawat atong kwarta, di ang makaluluoy sa katapusan magsakripisyo katulad gyud taong mga tawo nga nagtrabaho, taxpayer, luluoy kayo. Doon sa ilang gusto, wag na ilang buhaton. Nang labaw pa ginato gitulis sa tubang. No? Perting paita. Sa makaron ang atong hulugan sa SS ug pila imong income, dako pud ilang kuhaon, dako imong income, dako pud kuhaon. Kita ang sistema sa Pilipinas, labaw pa nato gitulis sa tubang. Panabot nato ikuhaan na imong kwarta, ilon nimo dako na imong kwarta, hindi mo na malon. Pag maglon ka sa imong kwarta ay dako namang sila yung mga limit kuno ay limit dayon ug dili ka kabayad na naka-interest utang, imong utang gyud magkadako unang labaw pag nato gitulis sa tubang. Oh, ikaw pag binuotan ba ka sa trabaho, ano pag binuotan mo, pitiks lang. Isura kayo eh. Wag itay ka paing na ni hold up ana hural.